Aƒetɔ, meƒo kokoko na wò be nàɖo ŋku viwòwo dzi, eye nàyra mí ame siwo katã le afi sia hena wò nya la sɔsrɔ̃. Fofo to sedede ewoawo dzi la, míebia be míaƒe kadodo kpli wò la nali ke bena wò yayra nagba go ɖe mía dzi. Mímedze o, gake míexɔe se be to wò amenuveve la dzi la, àʋu míaƒe dziwo kple míaƒe ŋkuwo bena míate ŋu atia gbɔgbɔmeka kpli wò. Fofo, kpe ɖe mía ŋu. Akpe na wò to viwò Yesu Kristo ƒe ŋkɔ dzi míedo gbe ɖa le. Amen. Egbe la, míayi nusɔsrɔ̃ evelia si ku ɖe sedede ewoawo ŋu la dzi. Ke tanya lae nye ame kae nye fofowò? Biabia sia tututue Yesu Kristo bia. Ta le nye susu nu la, sedede gbãtɔ ɖo kpe ame si nye mía fofo le agbe me la dzi na mí. Abe ale si wòle dzedzem le nuŋɔŋlɔa me la, nu vɔ̃ le Hebrigbe me lae nye hata, si gɔmee nye be dzesi aɖe nato nuwò, eye dzɔdzɔenyenye le Hebrigbe me lae nye zadak, si gɔmee nye be woda nane ɖe teƒe deditɔ. Ta ne míele nu ƒom tso dzɔdzɔenyenye ŋu la, enye kadodo nyui si le ame kple Mawu dome. Medo gbe ɖa be Mawu ƒe nya nada mí ɖe ɖoƒe ma, elabena mɔkpɔkpɔ aɖeke mele mía si tsɔ wu eya o. Nya geɖewo le xexea me fũu, gake nye ya mexɔe se be Mawu ƒe nya ada mí ɖe ɖoƒe deditɔ. Abe ale si míesrɔ̃ va yi be sedede ewoawo nye Biblia me nyawo katã ƒe toɖeme ene. Eye le esiawo katã me la, medo gbe ɖa be kadodo si le mí kple mía Fofo Mawu dome la nagbɔ agbe. Amen. Azɔ seawo dometɔ kae nye gbãtɔ? Be mía katã míenyae ɖe. Eyae nye be mègasubɔ Mawu bubu aɖeke tsɔ wum o. Míakpɔ esia le Biblia ƒe akpa eve. Gbãtɔ le Mose ƒe agbalẽ evelia, ta 22 kpukpui etɔ̃lia. Eye hafi Israelviwo nage ɖe Kanaan-nyigba la dzi la, Mose gaɖo ŋku edzi na wo le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia, ta atɔ̃lia. Azɔ mina míaɖe kpukpuiawo gɔme abe ale si wòle le gbetutɔ la me ene. Míagba se ewoawo me gbã. Mawu gblɔ be mègasubɔ Mawu bubu aɖeke tsɔ wum o. Mègado tso Hebri nya si nye hiya si gɔmee nye be nàbu alo nàdzo. Esia fia be medze be Mawu bubu aɖeke nanɔ míaƒe agbe me o. Yesaya ta 43 kpukpui 6 ƒo nu tso susu si ta míele agbe ɖo ŋu. Alo susu si ta Mawu wɔ mí ɖo la ŋu. Míaxlẽ Yesaya ta 43 kpukpui 6. Egblɔ be, ame sia ame si katã ŋu woyɔ nye ŋkɔ ɖo, ame siwo mewɔ hena nye bubu, memewo eye mewɔ wo. Esia fia be Mawu wɔ mí hena eƒe ŋutikɔkɔe. Ta nenye be Mawu bubu le míaƒe agbe me eye míetsɔ bubu si wòle be míatsɔ na Mawu la na wo la, efia be woƒe agbe ɖu míaƒe agbe dzi. Susu ɖe wòle esia me fia? Ta nenye be Mawu bubu aɖe le míaƒe agbe me la, ekema mímele susu si ta míele agbe ɖo la dzi wɔm o. Ye kadodo aɖeke mele mía kple Mawu dome o. Esia le vevie ŋutɔ. Azɔ nu kawoe nye Mawu bubuwo? Hafi míakpɔ egbɔ be Mawu bubu aɖeke mele míaƒe agbe me o la, edze be míase nu siwo nye Mawu bubuwo la gɔme. Esia mele nu ƒom tso atikpakpɛ ɖeɖe ko ŋu o. Ta mina míalé ŋku ɖe wo ŋu míakpɔ. Míatui ɖe eme kpuie ko. Nu kawoe nye Mawu bubuwo? Nye biabia gbãtɔe nye be, Ɖe mawu bubu aɖewo lia? Mina míabu esia ŋu kpɔ. Menyae be míagblɔ be ɖe míenye Kristotɔ ta la, mawu bubu aɖeke mele míaƒe agbe me o. Gake ele vevie be míabu eŋu kpɔ be ɖe bubu aɖewo le míaƒe agbe me mahã. Se gbãtɔ gblɔ be mègasubɔ mawu bubu aɖeke o. Eye míenyae be le Biblia me godoo la, Mawu gblɔ zi geɖe be ye ɖeka koe nye Mawu. Míaxlẽ Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta 4 kpukpui 35. Èkpɔe bena nànyae be Yehowa nye Mawu eye bubu aɖeke meli kpe ɖe eŋu o. Ɖe kpukpui sia le fiafiam be Mawu bubu aɖeke megali hã o. Togbɔ be kpukpui sia gblɔ nya sia hã la, Biblia na míenyae be ame aɖeke meli kpe ɖe eŋu o. Gake le Biblia ƒe akpa bubuwo la, eɖe dzesi be mawu bubuwo li. Mawu ŋutɔ ɖo kpe esia dzi le Mose ƒe agbalẽ evelia ta 20 kpukpui 22. Egblɔ be, Elabena mele Egipte-nyigba dzi to ge le zã ma me, eye mawu amewo kple lãwo ƒe ŋgɔgbeviwo le Egipte-nyigba la dzi. Eye maɖe nye ŋusẽ afia Egipte-trɔ̃wo katã hã. Nyee nye Yehowa. Ta miakpɔ be Mawu ŋutɔ le gbɔgblɔm le afi sia be yeadrɔ̃ ʋɔnu Egipte-nyigba dzi mawuwo katã. Ɖe esia fia be Egiptetɔwo si koe mawu siawo le le tsã? Agbalẽnyala aɖewo gblɔna bena míele agbe le xexe xaxa sia me. Esia awɔ nuku na wò. Mawu bubuwo le míaƒe agbe me, gake la, mímedea dzesi wo o, elabena míebua be míexɔ Mawu dzi se. Gake la, edze be míanya be mawu bubuwo do tso Hebri nya si nye Elohim la me, eye ŋkɔ siae Mawu yɔna na eɖokui. Le gbe si gbe wòle nuwo wɔm la, le yevugbe me la, míedzea Mawu gɔme kple ŋlɔdzesi gãtɔ, ke bubuwo hã nye Mawu. Esia mefia be mawu bubuwo meli o. Abe Kristotɔwo ene la, edze be míanya be mawu bubuwo le míaƒe agbe me, bena míadze si ame siwo nye míaƒe futɔ. Nubabla yeyea hã de dzesii na mí be mawu bubuwo li eye wole míaƒe agbe me, ta edze be míagbe nu le wo gbɔ. Le kpɔɖeŋu me, apostol Paulo ʋu eme le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 4 kpukpui atɔ̃lia va de asi na kpukpui adelia bena, Mawu ɖeka koe nye Mawu. Egblɔ be, Ke nenye be nu siwo woyɔna be mawuwo li hã, eɖanye le dziƒo alo anyigba dzi o, abe ale si mawu geɖewo kple aƒetɔ geɖewo li ene. Ke nenye be nu siwo woyɔna be mawuwo li hã, eɖanye le dziƒo alo anyigba dzi o, abe ale si mawu geɖewo kple aƒetɔ geɖewo li ene. Azɔ nu kawoe nye mawu bubuwo? Míenyae be trɔ̃wo bɔ ɖe Korea kple K-pop alo susu aɖe ta woyɔa wo be trɔ̃wo ɖo. Wofia míaƒe dziwo bena míasubɔ wo. Nenye be èlé ŋku ɖe Greek mawunɔwo ŋu la, àkpɔ be wodze tugbe ale gbegbe. Ta nu sia nu si le xexea me si nya kpɔ na mí eye wòhea míaƒe susuwo kple dziwo la, nenye be le míaƒe susuwo me míebua esiawo katã ŋu la, efia be wozu mawu na mí nye ma. Ta ele be míanya be nu sia nu si xɔ Mawu ƒe nɔƒe la nye trɔ̃. Ta la, mawu bubuwo le míaƒe agbe me. Le kpɔɖeŋu me, Yesu gblɔ le Mateo ta 7 kpukpui 22 be, Ame aɖeke mate ŋu asubɔ aƒetɔ eve o, elabena ɖewo alé fu ame ɖeka eye wòalɔ̃ evelia, alo aku ɖe ame ɖeka ŋuti eye wòado vlo evelia. Ame aɖeke mate ŋu asubɔ aƒetɔ eve o, elabena ɖewo alé fu ame ɖeka eye wòalɔ̃ evelia, alo aku ɖe ame ɖeka ŋuti eye wòado vlo evelia. Mímate ŋu asubɔ kple anyigbadzinuwo o. Esia nye nya si wògblɔ, si na be meɖo ŋku ɖekakpui si do go Yesu Kristo dzi. Etsi tre ɖe eƒe ŋkume eye wòbiae be, Nu kae mawɔ hafi akpɔ agbe mavɔ? Nya kae Yesu gblɔ nɛ? Egblɔ nɛ be, Dzra wò kesinɔnuwo katã la, eye nàva dze yonyeme. Gake ɖekakpuia metrɔ va Yesu gbɔ o. Ke la, Biblia gblɔ be, Ɖekakpuia dzo kple nuxaxa, ye metrɔ gbɔ o. Susu si ta metrɔ gbɔ lae nye be, enye gatɔ eye kesinɔnu gbogbowo le esi. Míakpɔ esia le Mateo ta 80, kpukpui 22. Egblɔ be, Ke esi ɖekakpui la see la, edzo kple nuxaxa, elabena nu geɖe le esi. Egblɔ be, Ke esi ɖekakpui la see la, edzo kple nuxaxa, elabena nu geɖe le esi. Ta miakpɔ be togbɔ be ɖekakpuia kpɔ agbe mavɔ eye wònɔ Yesu ƒe ŋkume hã la, mete ŋu ɖe asi le eƒe trɔ si le eƒe agbe me, si nye eƒe kesinɔnuwo gbɔ o. Esia fia be gakpɔkpɔ fũu ate ŋu anye trɔ̃ le míaƒe agbe me, abe ale si wòle le Mateo ta 7 kpukpui 44 kple esi míexlẽ va yi la ene. Esiawo ƒe ɖe hãe nye ŋukeklẽ, ŋusẽ bubu, dzidzɔkpɔkpɔ, amewo alo nudzedziname. Nenye be mído nu siawo ƒe dometɔ aɖe ɖe dzi wu Mawu la, ekema Mawu bubu le míaƒe agbe me. Míawo ŋutɔ kura gɔ̃ hã míate ŋu azu Mawu bubu na mía ɖokuiwo. Elabena ame geɖewo lɔ̃ wo ɖokuiwo eye wosubɔa wo ɖokuiwo. Woƒe susu katã nɔa woƒe ɖokuiwo ŋu, woƒe gɔmesese, woƒe game kple woƒe nunɔamesiwo katã dzi. Gake la, esia katã nye dada ɖe se gbãtɔa dzi. Esia tae Ŋɔŋlɔ Yeyea xlɔ̃ nu mí vevie be míagbe nu le wo gbɔ. Efesotɔwo ta 7, kpukpui 20 va de asi na kpukpui 33. Elabena mile kame tem kple ʋu kpakple ŋutilã o, ke boŋ mia kple dziɖulanyenye kple ŋusẽ kple xexe sia me fia siwo le fifi viviti sia me kple vɔ̃ɖinyenye ƒe gbɔgbɔ siwo le dziƒonutowo me lae le kame tem. Eya ta mikpla Mawu ƒe aʋawɔnu blibo la katã, bene miate ŋu anɔ te le ŋkeke vɔ̃ la dzi. Elabena mile kame tem kple ʋu kpakple ŋutilã o, ke boŋ mia kple dziɖulanyenye kple ŋusẽ kple xexe sia me fia siwo le fifi viviti sia me kple vɔ̃ɖinyenye ƒe gbɔgbɔ siwo le dziƒonutowo me lae le kame tem. Eya ta mikpla Mawu ƒe aʋawɔnu blibo la katã, bene miate ŋu anɔ te le ŋkeke vɔ̃ la dzi, eye ne miewu wo katã nu vɔ la, miakpɔ tsitrenɔnɔ abe ale si dze ene. Miakpɔ be apostol Paulo te ŋu de dzesi nu siawo katã. Mina míawo hã míade dzesi xexe sia me ƒe nudzɔdzɔ gaglãwo. Esia awɔe be míanɔ ɖoƒe nyuitɔ kple Mawu lae nye sedede ewoawo dzi wɔwɔ. Mawu aɖeke meli tsɔ wu eya o. Esia fia be mawu bubuwo katã nye alakpatɔ. eye womedze na míaƒe game kple lɔlɔ̃ o, alo míaƒe agbagbadzedzewo o, elabena Mawu ɖeka koe nye nyateƒetɔ, eye eya koe ate ŋu ado ŋusẽ mí, eye wòaɖo ŋusẽ kple game kpakple lɔlɔ̃ si míetsɔ nɛ la teƒe na mí. Esia tae woyɔe be Mawu gbagbe ɖo. Nu mawo mate ŋu aɖo esiawo teƒe na mí o. Mawu gblɔ be, Yehowa wò Mawu nye mawuwo katã ƒe Mawu, aƒetɔwo ƒe Aƒetɔ, eye wònye Mawu si lolo. Sedede gbãtɔ ƒe nuwuwua gblɔ be, le nye ŋkume. Azɔ míelé ŋku ɖe nye mawu bubuwo ŋu. Azɔ míakpɔ esi gblɔ be le nye ŋkume la hã ŋu. Le Hebrigbe me la, nye gɔmee nye ŋkume alo le nye ŋkume. Biblia ɖi ɖase be Mawu bubu aɖeke meli tsɔ wu Mawu nyateƒetɔ o, eye le esia ta woyɔe be Elohim. Gbã la, eyae nye Wɔla kple Agbenala. Eyae dzɔa míaƒe agbe ŋu. Eyae nye aƒetɔwo ƒe aƒetɔ. Eyae nye fia tso blema ke. Eyae nye ametakpɔla. Eyae nye fia tso blema ke. Eyae nye ame si ate ŋu aɖo míaƒe gbedodoɖawo katã ŋu na mí. Amen. Eya ke gae nye Senala. Eyae nye Ɖela, Xɔla kple Ʋɔnudrɔ̃la ɖeka. Eyae nye xɔse ƒe seɖoƒe. Eye eya ɖeka koe te ŋu wɔa nukunu gãwo. Amen. Monos gɔme le Greekgbe me lae nye ɖekanyenye. Ame siae nye Mawu si míeyɔa be Fofo Abba. Ta le kpui ko la, menye sidzedze Yesu Kristo lae nye subɔsubɔ o, ke boŋ simadzemadze Yesu Kristo la nye trɔ̃subɔsubɔ. Míakpɔ nya sia le Osɔfo Abraham Park ƒe agbalẽŋutinya adrelia me. Azɔ ame kae Yesu Kristo nye? Yohanes Nyanyui la ta gbãtɔ kpukpui gbãtɔ gblɔ be, Eyae nye Nya la le gɔmedzedzea. Sedede gbãtɔ na míse egɔme be ne Mawu bubu aɖe le míaƒe agbe me, ana be míaƒe ŋkuwo nagbã eye wo dzi nado viviti bena mígadze si Mawu o. Abe ɖekakpui gatɔ ma alo nunɔlagã siwo gbe nu le Mawu gbɔ eye wogblɔ nya vlowo ɖe eŋu ene. Míakpɔ esia le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ene kpukpui enelia. Ame siwo dome xixe sia me Mawu gbã ŋku na dzimaxɔsetɔwo ƒe tamesusu le la, bene Kristo si nye Mawu ƒe nɔnɔme la ƒe ŋutikɔkɔe nyanyui la ƒe kekeli nagaklẽ na wo o. Ame siwo dome xixe sia me Mawu gbã ŋku na dzimaxɔsetɔwo ƒe tamesusu le la, bene Kristo si nye Mawu ƒe nɔnɔme la ƒe ŋutikɔkɔe nyanyui la ƒe kekeli nagaklẽ na wo o. Medo gbe ɖa be míaƒe susu nava nya siawo gbɔ. Afi kae kekelia tso? Etso nyanyui la si nye Ŋɔŋlɔ Kɔkɔe la kple Se Ewoawo me. Nenye be mawu bubuwo xɔ susu me na mí la, mímate ŋu ase seawo gɔme o. Ta nu gbãtɔ si hiã be míawɔ lae nye be míase se ewoawo gɔme nyuie abe ale si Mawu ɖi na mí la ene bena woaɖe mí tso mawu bubuwo ƒe asi me. Ke ne míwɔ esia la, míaƒe susuwo me aʋu le Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea ŋu, eye míaƒe ŋku aʋu bena míanya Fofo la. Míade dzesii be kuxi siawo katã dze egɔme tso Eden-bɔ la me. Adam da ɖe sedede gbãtɔ dzi le abɔ la me. Nu ka tae? Elabena Yesue nye Nya la. Esia he míaƒe susuwo va Nya la ƒe vevienyenye gbɔ. Egblɔ be, Mègawɔ nu kpakpa aɖeke o. Se nye gbe, xlẽ nye nya eye nàdzra wo ɖo. Aleke Adam tsɔ da ɖe seawo dzi? Eŋlɔ Mawu ƒe nya la ble, ke boŋ la eɖo to da la ƒe gbe. Míaxlẽ Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 2 kpukpui 70. Mawu gblɔ na wo be, ke ati si na wodzea si nyui kple vɔ̃ la, mègaɖu eya ƒe tsetse ɖeke o. Gbe si gbe nàɖu eƒe ɖe la, ku ke nàku. Egblɔ na evia lɔlɔ̃ be aku nenye be wòɖu esia. Ke nya ka dzie woxɔ se? Da la gblɔ na nyɔnua be maku o. Nya eve siawo tsi tre ɖe wo nɔewo ŋu, ta ele na Adam be wòawɔ tiatia le wo dome. Míaƒe dziwo kuna ɖe nu si sɔ ɖe to na mí la ŋu. Kokoko la atsɔ maku o. Aleae nu vɔ̃ dze egɔme eye míawo hã míle xaxa sia me egbe. Ɖe míelé Mawu ƒe nya la me ɖe asi alo da aɖe le mía blema? Esiawo dzie Yesu tɔ asi na mí kple hanunɔlawo togbɔ be wobi le senyanya me. Abe ale si da la da alakpa na Adam kple Xawa la, nenemae wòle dzɔdzɔm ɖe amegbetɔƒomea dzi egbe nye ma. Ta nenye be míebu susu tso nu bubuwo ŋu tsɔ wu Mawu la, enye trɔ̃subɔsubɔ. Yesu gblɔ be, Miwu mia ŋuti nu siwo le anyigba dzi, ahasiwɔwɔ, makɔmakɔnyenye, fieŋuifieŋui, nudzodzro vɔ̃ kple ŋukeklẽ si nye trɔ̃subɔsubɔ. Nenema ke Apostolo Paulo hã ɖo kpe edzi na mí be, Viwo, migbe nu le trɔ̃wo katã gbɔ. Azɔ nu kae nye trɔ̃? Eyae nye susu gbegblẽ siwo nɔa tame na mí tsɔ wu Mawu ƒe nya la. Ta ame siwo katã lé da la ƒe nya la me ɖe asi la, Yesu va ɖe eme na wo be menye eyae nye nyateƒe la o. Esia tae Yesu yi dzi henɔ nu ƒom tso Fofo la ŋu na wo. Ta la, eɖea eɖokui nu abe Fofo la ene, elabena eɖe Fofo la fia. Teƒe geɖewo li si ŋu míalé ŋku ɖe nu siawo ŋu le, gake míalé ŋku ɖe ale si Yesu ɖe eɖokui fia abe Fofo la ene la ŋu. Yesu yɔ dɔ ŋutsu si nɔ dɔ lém ƒe 34 sɔŋ le Betesda le Sabat ŋkekea dzi. Ame aɖeke mekpɔ mɔ ayɔ dɔ le Sabat ŋkekea dzi o. Ta la hanunɔlawo ɖu fewu ɖe Yesu ŋu, elabena eda ɖe sea dzi. Mímaƒo nu tso esia ŋu egbe o, gake nenye be míkpɔ ɣeyiɣi aɖe la, míafia nu tso eŋu. Ta ame sia ame nedze agbagba be wòaxlẽ ŋutinya siawo. Teƒe eveliae nye afi si Jewitɔwo nɔ gbe biam Yesu le be ame kae wòbu be yenye. Míakpɔ esia le Yohanes Nyanyui la, ta 4, kpukpui 53. Egblɔ be, Ɖe wòa nèwu mía fofo Abraham si ku la? Eye nyagblɔɖila hã ku. Ame kae nèle ɖokuiwò bumii? Míakpɔ teƒe etɔ̃lia le Yohane ta 6. Egblɔ be, Nye kple Fofo la míle ɖeka. Taladziwuitɔwo di be yewoawu Yesu ɖe esia ta. Teƒe enelia le Yohanes Nyanyui la ta 4lia, afi si Filipo gblɔ nɛ le be, Fia mí Fofo la. Ta míakpɔ be kpukpui siawo katã le ɖoɖo aɖe nu. Yohanes ta 5, ta 4, ta 6 kple 4lia. Nu geɖewo ŋu míeku ɖo le agbe sia me, siwo menye Mawu o, eye wòʋã nyam ale gbegbe. Yesu gblɔ be, Womenye mía Fofo o, ke boŋ la ye nye Fofo la. Egblɔ esia le Yohanes ta 6, kpukpui 30lia. Egblɔ be, Nye kple Fofo la míele ɖeka. Ke Yohanes Nyanyui la ta 4, kpukpui 33 la hã ɖo kpe edzi be, Mise egɔme bena Fofo la le menye eye nye hã mele Fofo la me. Eye Filipo gblɔ na Yesu be, Fia Fofo la mí. Yesu biae be, Filipo, ɣeyiɣi geɖe siawo menɔ anyi kpli mi eye mènyam oa? Ame si ke kpɔm la, ekpɔ Fofo la. Eye aleke gblɔm nèle bena, Fia Fofo la mí mahã? Meka ɖe edzi be biabia sia gbã dzi na Yesu ŋutɔ. Eye nenye be míle agbe nɔm abe tsyɔ̃eviwo ene la, enyea nuxaxa na Yesu. Ta la, mebia be esi míele nu sia srɔ̃m la, mexɔe se be míase gbe la to Gbɔgbɔ Kɔkɔe la dzi eye míaƒe dziwo naku ɖe nya la ŋu to amenuveve la me. Mawu le gbɔgblɔm na mí be mígavɔ̃ o, eye mígaɖo dzi ɖe nu bubu aɖeke ŋu o, elabena yeli kpli mí, eye yee nye mía Fofo. Enye nye mɔkpɔkpɔ be nya siawo katã nage ɖe tome na mí. Ɣeaɖewoɣi nenye be míse se si gblɔ be mègasubɔ Mawu aɖeke tsɔ wum o la, míebua be Mawu nye ŋuʋãla alo ele vɔvɔ̃ dom mí be mígasubɔ trɔ̃ aɖeke o. Ye nenye be mísubɔ trɔ̃ aɖe la, ahe to na mí. Gake nenye be ɖee Mawu ahe to na mí le míaƒe nu vɔ̃wo ta abe ale si míele ebum ene la, ekema amegbetɔ ƒomea katã atsrɔ̃ eye ƒome aɖeke manɔ anyi egbe o. Ke boŋ nu si wɔm wòle nye be egbã dzi ɖe na mí bena míate ŋu atrɔ le míaƒe mɔ vɔ̃wo dzi eye míava Fofo la gbɔ. Esia ŋuti wògblɔ na mí le Mateo Nyanyui la ta 6, kpukpui 30 va de asi na kpukpui 32 be, Eya ŋuti migaɖe fu na mia ɖokuiwo agblɔ bena, Nu kae míaɖu? Nu kae míano? Alo nu kae míatsɔ ata mahã o? Kpukpui 32. Elabena nenem nu siawo katã tɔgbe trɔ̃subɔlawo dina. Ke mía Fofo si le dziƒo la nyae bena nenem nu siawo katã hiã mí. Azɔ mina míade dzesi vovototo si le dzimaxɔsetɔ siawo dome. Dzimaxɔsetɔ siwo subɔ mawu bubuwo la, woawoe biana nu siawo katã ta alo woxana nu le nu siawo katã nu. Esia na meɖo ŋku dzi Osɔfo Abraham Park ƒe nya si wògblɔna na mí ɣesiaɣi be, Míaɖo ŋku dzi be nuxaxa ŋutɔ hã nye nu vɔ̃. Elabena esia le fiafiam ko abe mímexɔ Mawu dzi se abe míaƒe Mawu ene o. Esia tae Yesu le nana míanya be mía Fofo si le dziƒo la nya be míehiã na nu siawo katã. Le esia ta la, mina míakɔ míaƒe susuwo da ɖe Mawu dzi, elabena Kristotɔ akuakua la ɖoa dzi ɖe Mawu ŋu. Amen. Togbɔ be nyemete ŋu ƒo nu tso nu siwo katã Osɔfo Abraham Park gblɔ ŋu o hã la, meka ɖe edzi be le míaƒe gododo mamlɛawo me la, madze agbagba be maƒo nu tso wo ŋu. Si ate ŋu ana be míaƒe susuwo kple míaƒe dziwo me nakɔ. Bene míate ŋu axɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la, nya la, kple nyanyui la ƒe kekeli ade míaƒe dziwo me. Amen. Ta míetsɔ egbe ƒe nusɔsrɔ̃a va nuwuwue. Azɔ mina míado gbe ɖa. Mía Fofo lɔlɔ̃tɔ, ame si gbɔa dzi ɖi na mí, míeda akpe na wò le egbeŋkeke sia dzi. Míeda akpe na wò be nèlɔ̃ mí gbã eye nèxɔ mí de eme abe ale si míele ene. Eye nèyɔa mí be viwòwo, elabena nèdɔ viwò Yesu Kristo ɖo ɖa be wòaku ɖe mía ta le atitsoga la ŋu. Fofo, le esime míesrɔ̃ nu tso sedede ewoawo ŋu la, míeʋu eme na wò bena Mawu bubu geɖewo le míaƒe agbe me, si nye dzigbãnya na wò Yehowa. Míexaa nu zi geɖe, eye ɣeaɖewoɣi hã la, míedea nu bubu míaƒe dziwo me tsɔ wu wò nya la. Eye míegua míaƒe game kple ɣeyiɣi ɖe nu siawo katã ŋu. Si wɔe na be mímete ŋu kpɔa ɣeyiɣi na wò o. Gake Fofo, míebia be le esime míele gbe dom ɖa eye míele eme ʋum na wò Yehowa la, tsɔ wo katã ke mí bena nàɖe Mawu gbegblẽ siawo katã le míaƒe agbe me. Eye wòanye dzidzɔ na wò bena wò ɖeka hɔ̃ dzi koe míeda míaƒe susuwo ɖo. Kple susu be wò gbɔgbɔ la nanɔ anyi ɖe mía me, wò ametakpɔkpɔ, wò ameŋudzɔdzɔ naxɔ aƒe ɖe mía me. Na be míatsi tre abe viwò akuakuawo ene eye míayɔ wò be Fofo la. Mía Fofo si le dziƒo, míenya be nègbɔa dzi ɖi na mí, nènye lɔlɔ̃ eye wò dɔme fa. Nèkpɔa nu le teƒe ɖe sia ɖe eye nènɔa teƒe ɖe sia ɖe ɣesiaɣi. Naneke meli si mate ŋu awɔ na mí o. Eya ta Fofo, kpe ɖe Shilo hamea ŋu be ame siwo katã le afi sia la woaxɔ dziwò ase be wò ɖeka koe nye woƒe Mawu kple Fofo la. Be kadodo si le mí kple wò dome la nali ke. Aƒetɔ, togbɔ be mímesrɔ̃ nu geɖewo hã la, míebia bena be wò gbɔgbɔ kɔkɔe la naʋãnya míaƒe dziwo eye wòadzra míaƒe dziwo ɖo. Be ɣesiaɣi la, wòadzro mí be míanɔ wò afɔ nu. Esiawo katã míebia wò to viwò Yesu Kristo mía Ɖela ƒe ŋkɔ dzi. Amen.